Tanggal daw may basa ti Hebreo 13, uno agpatingga iti 25 a bersikulo. Na duma-duma a bagbaga. Uno, mataginayon kuma tiyayat nga in kakabsatan. Dos, di kailipatan ti panangiparangyo itiyayat, kadagiti ganganait. Tagapu ito'y dagiti daduma pinadagusta, dagiti anghel nga dida nadlawan. Tres, lagipinyo dagiti balod akas la nairaman kayo iti panakabalod dagiti maparigatan akas la adda kayo met a naibagi. 4, ti panagasawa na dayaw kuma kadagiti suamin, ket ti pagidaan awan kuma ti tulaw na. Tati Diyos, o kumananto dagiti manaki abig, ken dagiti manaki ka malala. 5, ti panagbiagyo mayadayo kuma iti kinaagom iti pirak, mapnek kayo kuma iti adda kada kayo, ta isumit laeng kinunana san kanto panawan, ket de kanto baybayan. 6, iti kasta mabalin tayo sawin asi tatalged. Tiapo ti tumulong kanyak, jakto agbuteng, anya ti mabalin nga ramidan ti tao kanyak. Siti, lagipinyo dagiti mangi pangulo kada kayo, isuda nangipakamo kada kayo ti sao ti Diyos, ket tuladan nyo ti pamatida, panpanunutan nyo nuanya ti nagtungpalan ti panagbiagda. 8, ni Hesu Kristo isumet lang idi kalman, ken ita, ken iti agnanayon. 9, san kay ngarod payalla alla, kadagiti sursuro na duma-duma, ken ganganait, ta nasayat abanag at ti puso mapapigsa, babaon ti parabor, saan kadagiti sidsida nga urekano, saan naglayngan, dagidi nang sango kadakwada. 10, adamay sa nga altar tayo nga dagiti agserserbi iti tabernakulo, awan ti kalintiganda mangan, kadagiti adda ken kuada. 11, ta dagiti bagbagi dagijay an animal, ati darada idaton ti kangatuan apadi ijay nasantuan ariso, gapu iti basol mapuranda iti ruwar ti pakarso. 12, gapu na ni Jesus met tapno pag santuen na tili, gapu iti dara na mitlaeng, nagsagaba iti ruwar ti ruangan. 13, mapantayo nga rod kenkwana iti ruwar ti pakarso, sagabaan tayo ti panaka uyaw na. 14, tawan ti pagilian tayo ditoy mataginayon, ngem tarigagayan tayo ti mapasungad. 15, iti kasta gapu kenkwana idaton tayo kankanayon iti Diyos, ti daton ti panangdaydayaw, kahit nasawen ti agawon, kadagiti bibibig mangipaduyakyak iti naganna. 16, ngem di kailipatan ti panagaramid iti naimbag, ken iti panagririn naman, tati Diyos pagay ayatan na unay, dagiti kakastoy daton. 17, agtulnog kayo kadagiti mangidalan kada kayo, ket paiturayan na kayo tay gagada dagiti kararwayo, akas laisuda ti mangidatagto iti Diyos, tapno aramiden da daytoy sirarag-o, asaan sililiday, tanusan awan ti gungunayo. 18, ikararagan da kami ta mapnek kami unay nga da nasayat konsensyami, tarigagayan mi ti agbiag sitatakneng, kadagiti suamin banbanag. 19, ngem agdawatak nang nangruna nga ramiden yu daytoy, tapno maisubli kada kayo iti mabibiit. 20, ket ti Diyos titalna nang isubli manipod kadagiti natay, iti dakkel pastor dagiti karnero ni Apo tayo Hesus
kapu iti darat ti agnanayon a tulag. 21. Aramiden na kayo kumaanan anay kadagiti suamin a banbanag tapno aramiden yu kuma ti pagayatan na. Ngaramiden na kuma kadatayo ti makay-ayo iti imatang na. Gapu ken Hesu Kristo isu a madaydayaw kuma iti agnanayon ngawan inggana. Amen. 22. Ngam dawatag kada kayo kakabsat nganusan yu kuma ti sao a pamagbaga ta nagsuratak kada kayo iti basit a sao. 23. Amonyo ani kabsatay a Timotyo nalukatan ket no umay iti mabiik aggraman kenkwana kitaen kayto. 24. Kablawan yu dagiti suamin a mangipangulo kada kayo ken dagiti suamin a sasanto kablawan da kayo dagiti taga Italia. 25. Ti parabor adda kuma kadakay. Amen. Amen.